Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ingkangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake nongnam chetangklong mate Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, Lunsepo Mandeso Rongphar alangli kelun alunjir akimi non ka-release pon-ik do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Lapen ke nanglitum komat masi Lunsepo Mandeso Rongphar alunjir karju-ik chingsam-ik nangnei lo, comment section along pachini pon-ik tha. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonei. I can fly. Nongnam chetangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, Lunsepo Mandeso Rongphar. Alangli alunjir do-an arju-ik mepikpik. Lapen ke alangli ase sitame arju mepik. Nek sojang thekthe ne patove penta, pichingtong mandet ne patove penta. Non an ke nangta ning nanghang melo, jimso thane phan, o ne kachinghon ayaba. Jorani rani nangphan, jorani rani nangphan. Krimso ahut pen joira beli, pusi ne seng bene teng ne ji, kopai kavelo pini, hache bangso apirbi. Karbi Anglong arat do-an sitame alangli kelun alunjir do-an karju ning chingsam-ik pikpik. Alangli penang an Karbi alunjir kelun pon do pon-iklo. Lapuson thakthaksi non alangli kelun alunjir akimi klang pon-ik do. Alangli kelun alunjir kimi amen lake Thandak Tame. Nang thandak tame, nang phere nangne, ahong nang seng nang hang dote. Sengre ke nang hangne, nang chethan hai hene. Labangso alunjir along kelundun alunsepi amen lake nongnam chetangklong Karbi alunjir kelun theknei alunsepi, Lunsepi Korovi Phangchopi. Labangso alunjir music director abangphu lake akehai Omit Rongpi, alangli lake Nongklar Studio pen. Lyrics lapen tune abangphu lake Lunsepo Mandeso Rongphar. Labangso alunjir lam kanarjan sitame ilitum Arni Kimi Production YouTube channel along lang pon-ik longji. Lapen ke labangso alunjir producer abangphu lake akehai Mongol Singh Ronghang. Nanglitum do-an sitame Lunsepo Mandeso Rongphar alangli kelun alunjir do-an angbong pen kolobangso alunjir karjusi ning chingsam-ik nangnei lo, comment section along pachini pon-ik tha. Lunsepo Mandeso Rongphar alangli Karbi alunjir kelun anparta alangli YouTube channel ta do pon-ik. Pini arni an penang an subscriber kele pon ilitum thek pon-ik longlo. Penang an lam kanarjan along cheparjan dun ta ilitum thek pon-ik longlo. Alangli kelun alunjir do-an sitame penang an views kelong pon ta ilitum thek pon-ik longlo. Video kelang ning chingsam pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik velo. Kardom.